жайсыз ғой, мақсат жақсы айтады. Ал мақсат.
айрандай құйылған аймағымды айырма берекемен бірлігімен. Жұлдызай, жұлдызжан, сені көріп тұрмандым мен. Жасарып шыға келді ұтылған бірден. Серілікпен өткізген жастық шағын, бір жандай ғұмыр кешкен бір жанмын мен. Шырайлы шығысымның қыз екенсің, ол жақтан өзіме көп үлгі алдым мен. Шығыс менің екінші өз үйімдей, мен ол жақта айты күн жылдар жүргем. Жаңа піскен жемістей жетіп кепсің, кезінде күзім келіп құрғап жүрген. Атына заты сайды секілдісің, қыздарға ұқсамайсың тыңдап жүрген. Жайлап жайын сұрайын деді болса, байқайдың көп нәрседен құр қалдым мен. Күлкісін жан бар мекен жырлап жүрген, ұйқысын жан бар мекен ұрлап жүрген. Қартайып қырыққа кеп қалғаным ай, уақытқа жыным кеттім шыңдап. Домбырам, домбырам, жас күнімнен досым едің, өнердің ортасында өсіп едім. Алла деп аламанға түстім тағы, ал отыр қиығымды қосып едім. Өлжан келіп кеткендей қояндыға, арқаны әрінері көшіремін. Түйінің талай сөздің шешіп едім, тұсауын талай қыздың кесіп едім. Жиырмадағы қыздардың бағын ашып, жиырма жыл көрген күнім осы менің. Жұлдызың жарқырасын, жұлдызың жанып айын оңнан тусын, мен бүгін мерейіңді өсіремін. Күлгеніңді бір көрсем жетім жатып, күлгі еркейлігіңді кешіремін. Сондықтан алаңдамай айтыса бер тұйқыңды, ал отыр үніңді отыр міне тосып елім. Жасымнан қалған жаман әдетім бар, сұлу мен сұлды көрсем шешінемін. Ағаңды жаман ойлап қалып жүрме, сен бар кезде шегейін несінемін. Жиырмақ беріп беріпті екеуімізге, жылдан кірсімесеңіз кешігемін. Не нам казалось. Жұмағы сен мекенсің жұмыр жердің, ауылына ақындардың көші.
жаттап көрдім. Көздеріңіз мөп-мөлдір тұнығы пен
балықты бұлақтағы тұмадайым. Қасқыр бүгін табиғи тамаша екен, тасты жарымы шығатын қынадайым. Мұндайыз бізге күнде келе бермес, қалдырудың қылайын бір орайын. Еркеңіз егерде сіз келіссеңіз, менде бір ұсыныс бар мынадайым. Жастықта көрінгенмен бәрі жайнап, ертең өте шығады сағым ойнап. Қандай жеңіс болмасын қарағым ау, бірде-бірде кетеді дәмі жайнап. Сен бізге келін болсаң қайда досы, отбасылық өмірдің мәнін ойлап. Нұр Мұхаммед дейтін бір әнім бар еді. Жоқ сен бірақ қалғаның жаман ойлап, інімнің отырмын мен қамын ойлап. Сегіз қырлы бір сырлы жігіттен бір сұлу таппай жүрмін тәуір әйбәт. Абай, абайда қыза бермен құны көңдей, өзімше отқаным ғой әлі ойлап. Мен менсінбе егерде келіссеңіз, менімше кетесіңдер тәуір ойлап. Жұлдызды қайтсек алып қалу керек, бұл қызды келді бізге тәңір айтамай. Мені де игі сені сауалы көп, сондықтан сөкпе дейсің ағаны көп. Айтпақ жол үшті бүге ұйсап жатыр, қолдан мен көп адамның хабары жоқ. Бізге келін болсаңыз өкінбейсіз, жүреміз Алтайдың ақ маралы деп. Арманыңның барлығы орындалады, сұрақтар болмайды, ешбір жауабы жоқ. Қалың малды даямай жібереміз, ең қымбат заттар менен жаманы жоқ. Жол біз айт, сене жалғыз сұрайтыным, әкелсең болды бізге баланы көп. Үштөбеде таудай қаңырап тұр, үш жүзді көбейтетін адамы жоғар. Мақсат атым өз ұлым болса дағы өзегім мен теппейім.
ойна алсам. Айдай жұрын Мұхаммед сұқпайды ма? Елімнің айтқан сөзін ұқпайды ма? Шайдек қайнап өткенше көлдірдің ғой шайдек берген нәрсені жұтпайды ма? Бармақпен жауап берші сұрағыма. Ол бендеше бір Мұхаммед айтыстан соң сырғасын салатын бол құлағына. Жұтылмайтын жерде көп жұтылдым ғой. Ұтылмайтын жерде көп ұтылдым ғой. Талай қыздың тұсауын кестім өсініп, талай ұлдың аузына түкірдім ғой. Дидарды да осылай үйлендірген, тәубеге зор Аллаға шүкірдім ғой. Енді кенже ініме келін тауып, ең соңғы міндетімнен құтылдым ғой. Өндесі мен айтысты тоқтатайын, өзіме миссиямды бітірдім ғой. Айталам осы айтыспен шыңдалдым деп, айталмай кетсем дағы тұлғанмын деп, сәкеннің екі тойын көзім көрді, несіне өкінейін құрғалдым деп, 94-те атамның 100 жасына әкем мен айталамын бір бардым деп, иманақта той өткен дүркіреген тұлпарлар шақыр еді мұнан бірге. Ерманып басар мүшәйрадан бастай қалып керемет болған сонда қылған құрмет. Алатын жыл айтыстан бастай қапты сақына жаққа барсам тыңдармын деп, содан бері 25 көктем келіп, қаншама кетіпті ғой жылдар гүлдеп. Жүзіміз жарқырап тұр тойлайықшы, 150-ге келгенше кім бар кім жоқ деп. О бастан бір Құдайға сеніп едім, ұйырған айтыстарға келіп едім. Түф! Бастан бір Аллаға сеніп жүрмін, бұйырған айтыстарға келіп жүрмін. Кей барған жерлерімде жеңіліп қап, кей барған жерлерімде жеңіп жүрмін. Бастысы бәйгемес қой бұл өмірде дүния үшін жүрсін, неғып жүрмін. Арманы жоқ адамның бірімін мен, жақсылардың жанына еріп жүрмін. Сәкенді көргендерді көрмесем де, әкемді көргендерді көріп жүрмін. Сәкенді сұңқар сұлу осы атаның, соруда болған екен аса қалың. Аямай ажалшыр батыр алған екен аяңдай соңындағы қошақанын. Қар жол тайғақ күн кешіп ғұмырында, қоғамның көрген екен қос атарын. Ақтардың айдауынан құтылған мен, қызылдар ішті қызыл қосақанын. Бізге тек рухын сыйлау ғана қалды, өткенге қайтып енді тас атамын. Жүгі көп сөйледің деп ренжімеші, сәкеннің сағыныппын осы отауын. Атырау емес бізде білесіз ғой, мұнай жоқ жай өмірді қашатамын. Неше жылда болып тұрған бір айтыс қой, білмеймін енді қашан жасатамын. Ертеңде шығарамын десең бірақ, онда сөз жоқ орнымды босатамын. Осынау қарағанды қаламызға, келгені көп жыл болды ағаңызға. Кілем қыздың ішінде студент боп кір
жүріп тұрмай өскенбіз жағамызға. Көз алдымда көркейіп өсіп келем, қанша ұлтты алғанбыз панамызға. Миллионға жетеміз деп жатырмыз, құрысын Шымкенттен қаламызға. Теңізде тамшылардан құралады, мінекей сен қосылдың арамызға. Жұлдыз ай сенен сұрар, бір өтінішті ұстап қарайсың ғой баламызға. Ауылыңды ұлайындап алаңдама, кешірімін аламыз барамызға. Жауыздың үйренген тілін тауып, жауабын өзім берем анаңызға. Түбін көкпе жеткендей күн көп күн болды ғой, төле ұлым қосқандай данамызға. Ақтама мен ешкімнің, қарағанды батанды бер.
екеуінде шығар финалға. Спасибо.